Io... Io essere... Dove stai? Ah, dove prendi questa leva? Io non sono qui E dove stai? Ah, ho trovato una casa! Io la prendo, io non ho qui No, qua, qua Dove c'è un faro, una... No, qua sono io, una casa gialla Ma non è che hai salutato i tuoi gamer Ciao, raga! Andiamo in live Ora, attenti, saluta più Mi rendete conto? Ah, anch'io che insieme Intanto la metterà in trasporto questo qui C'è un aereo! Ti fermo! Ci vado? Signora aereo? C'è un aereo? Dove? Dove stile? Dove watch? Ciao, mi vado Ma... Ma? Dove sei? Ma... Cosa dentro di cui sono? Dentro l'aereo? Sì, dentro l'aereo! E più anche queste cose andate, te ne sei accolto leva! E' un blocco di... Uuuh! Io non ho niente! Giaga! Chi non... Vi rendete conto? Eh, ma vai nella tua creative e ci fai vedere che... Cosa ci sono? Faccio vedere queste cose! No, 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 no... Ma io sono in un aereo! Vieni, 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 vieni! C'è un cesto? Mi vedi? Mi canti? C'è un cesto? Oh no, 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 un cesto! Dove sei? Amico mio! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! Ho giunto un letto, una cesto! Quante cose c'è? Ma qua sono rimasti delle piene di letto! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni... Vieni, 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 vieni... Prendi la porta! Sì, vieni... No... Io sono dove c'è una stanza piena di letti! Sì, ma è piccola la stanza che ho letto! Non ti parola! No! Che c'è? Aiuto, aiuto! ho fatto un buco mi sa che tu ma tu sei nell'altro aereo che ti avevo detto io? perché io non ti vedo allora rompo l'aereo se non ti trovo dove sei? non ti vedo non ti vedo sono uscita fuori aspetta io pure sto scendo no io non riesco a uscire non fare buchi guarda è giusto dove sei? aspetta guarda dove sei? se posso mi chiedere ora cambio io sono qua te la vedo si la vedo ecco dove ero io ero l'angolo giù mi vedi scendere guarda sto salendo io no non è questo che mi arriva ti vedo ti vedi? si guarda ciao ciao e vieni in questo vieni andiamo in questo no segui me mi vieni dal cuoio scendere scendere tu ci sono stato no no dai scendere arriva ok ragazzi oh ma sei veloce ti è eh hebben ehm ciao paolo ciao bella faccia ciao ciao ti beh sei qua arriva Ho un minuto che prendo una cosa, la mangio, ho fame E' per me, ho fame, voglio mangiare Vedo, strada, per chi va? Ero qua io Vieni, sbriciato Non mi dire parole, sentite sbume Volare, volare Volare Dove? Qui Devo E c'è la scuola a chioli A chioli? E' veloce Allora, quando è lunga sta cazzo di scuola? Aia Sono rimasto qua Aiuto Aiutatemi Aiuto, sono ancora giù Allora, facciamo la scuola a chioli Scusa Arrivo Non c'è niente, non c'è niente Possiamo riuscire Possiamo riuscire Allora, facciamo la scuola a chioli Dove sei? Dove sei? Oh Sono qua Yeah Leggi il nome Sopra La managlia, la managlia, la managlia Sono qua Qua Guarda Ho trovato una scuola Ho trovato una scuola Cosa c'è? C'è un'altra cosa qua Oh Io sono ancora più so Ah, no È finita la stanza Aaaaa Mannaglia, la managlia La managlia Di sciù questa navicella Cosa? Ok Due buchi li facciamo Non farei veloce Faccio così No E no Ci vedo il gioco No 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 Io sono volato Ciao Vieni Sono volato Trovo E scendi Dalle scale Aaaaa Aia Dove c'è? Dove andiamo? No Non c'è? No Qua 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 Ho fatto Ciao Ciao Ma come si entra? Ah Che f***o Che cosa è questa cosa? No Ma dai Ma come si entra? Ah Ops Sono entrato No Di tua nonna Aia C'era comunque una scala Lasciati Io no Qua Guarda l'ora Lui no Aia Vieni Ma quando sei lento Quando sei lento Ops Ehm Non c'erano la scala Qua Qua C'erano la scala C'erano la scala Io non ho rotto Non c'erano la scala No Non c'erano la scala Ehm Un buco È uno solo Non c'erano la scala Cosa Cos'è? Eh Cosa? Eh Cosa? Cosa siamo? Cosa? Nengeni Ma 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 Io me ne vado Ciao Addio Ma ando crudelle No Cambiamo modo? No No Cosa dicono Non è con me No Eh Non è per iniziare Una conversazione Con i fanno Nengeni No Ma no Io siamo di merda Entriamo nel tuo mondo In altri tuo mondo Non in questo Sarebbe nel nascondino? Sì Andriamo Ok raga Raga Ci vediamo No Ci vediamo Non si può Non si può No Si può Indirizzo web Si è andato Watch C C Andri E' andro Cosa Tu stai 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 Ok raga E' il parkour No Eh Nascondino Però non mi faccio Almeno un ombro No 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 Io non entro Però Ma sono dimenticata Devi si fa Perché c'è paura No ma non il parkour No parkour Non sono un gioco No parkour Nascondino Eh dai fallo Mi sta Entrando Ti sta Cagando Guarda A me mi è entrato Dove Sto Ti conta Che è arrivato Sto entrando Aspetta Che è arrivato Sto entrando Che è arrivato Che è arrivato Sto entrando Guardi tu No Si No Guardi tu Ti dà la stessa Cina Oh Meno Conda Forza Oh Meno Tò Dentro Non c'è la stessa Proprio E Somma No No Dove Qua Uno Anzi tu Mi devi dire il via Dai Quando si inizia No C'è un cartone che c'è scritto No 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 Anzi si Sei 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 in dovieno Nei cassetti No Ma Sei Nei cassetti Nei cassetti Ti ho visto No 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 Sono arrivato Prima No No Tu Leggi Ora Non mi interessa Tu Non mi interessa Non mi interessa No Io Te lo devo dire il via Vero Non devi guardare Se guardi Sei un animale Via No Non è ancora finito Via Via Dove sono? In dove Rientro Mi hai fatto appannare C'è un momento di cerco Cerco Alle banana Devi morire Andro guardi Io niente faccio Perché non c'è costume Luna music fa schifo Chi è luna music? Ok Diteci nei commenti Chi è luna music Mia nonna Vado Finisce la partita Ah Ti vedo Ok No Non vado Vero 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 Cornuto No Però ti devo vedere Tutti Sani Ciao Ti ho visto Non va Liberi di me Liberi di me Non mi interessa Non mi interessa Non mi interessa un gatto Condi tu No condi tu No tu condi Non mi interessa un gatto Gira E vediamo Non ti devi tirare No Non devi toccare Watch Chi Vai E voi là Oh Vado Vado Ho sbagliato Via Via Allora Dov'è il mio Bigliere amico Non vole Non vale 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 È il mio Pio Vai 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 Non guardare Mi puoi prendere l'idea Così non puoi guardare Fermo No E nemmeno puoi fare Liberi di me No Dopo quando è Pio Ti liberi Ti liberi Ti liberi Tornare Mi pre portali No Ti vär Ti Ti Perso Non vale Ti Tu Ti Ti Sì, mi ha fatto la vita in cina Mi ha fatto la vita in cina Aspetta Via Visso l'oreggio Sei Ti do l'indice Dai Armadio Mi prendi per il culo Non vale No, no Odivi il sugo al mondo Odivi il sugo al mondo, ok Odivi il sugo al mondo No, no, non vale Tu vuoi, non mi interessa un cavolo No, no, no Io non conto un cavolo Ti prego, Saiyan Mi metta l'oreggio Sì, minchia, ma io non voglio riprendere No, bara lui, non vale Bara, non vale Non vale Tu pure ti puoi mettere il sugo al sopra Io? Sì Ah, guarda, guarda Guarda, tu non mi interessa un cavolo Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda guarda quella è l'好 non mi interessa io condi, io te ne vai io condi tu te ne vai non Guardi tu io non guardi estremo che voglio fare il mezzo mappone e dentro Nascondino Non le voglio fare più ma un po' boss Facciamo Tu sei nel computer Dai Ah Dove andiamo Guarda Aia Io prima lo sai dove mi volevo nascondere Qua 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 mi volevo nascondere prima Vero Dove Qua E tu vuoi Dai via Se mi trovi quando tre vuoi Dove Quando tu Dove sei Io so giocano No Aspetta Dove sei Dove sei Ma dove sei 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 Scircato Ti si vede No ma No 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 Visto Non ti vedo Non mi arrendo No Io non conto Quando condi tu Condi tu No condi tu No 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 Non finisce No Finisce No Finisce Andiamo Dite Nel mio Che c'è Nella tua casa Nella tua casa Dove hai 30 cavalli Ok Ok Brava Sua frase mille mi piace E la distruggiamo Allora Ci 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 Non ti risponde Non ti rispondo Tutti Questa è la mia casa E vi hai dato Scrivete No Vero No No Giancini No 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 Vieni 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 Guarda Sopra Cosa C'è Il suo Vieni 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 Andiamo sopra Andiamo Guardate Non è vero Non è vero Sbagliato Non è vero Ho minuto che bene Ahia sono volato In giù Sto venendo Sto facendo Che non è una base No No Non è vero Non è vero Non è vero Dove sei Allora C'è un'olio E' un'olio Che cosa è tua Con il suo non dov'é entrare sono ruose non è un minuto No, finisci? Va bene, finisco, basta Io dormo con i cavalli No, no, va bene, io non imparo Ragazzi, iscrivete nei commenti, nella chat Hashtag Lorenzo Bidone di Maldizia Allora, tu Le sto uccidendo Va bene, le uccido il cavallo No, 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 no Tua mamma è una butana No, no, io non entro Va bene, entro Facciamoti di sfido di parkour Allora no Allora niente Se vi metti sta finge E ti è uccido tutti Vabbè, io l'ho preso molto a dire Mamma, io c'è Lorenzo che la finisce, va Va Io non li conosco Non li conosco Abbasio tu ne vai Abbasio tu ne vai Abbasio tu ne vai Abbasio Ma se mi aiuti ci voglio qualcosa A me lo cuore La pista è mu Ah no, sei un nub Un coglione Non è un nub Ma lei mi venisce qua per un coglione di caldo Di Lorenzo